Papua Nova Guiné sei estabelese embaixada iha Timor-Leste iha tinan ne'e. Ba média sira, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, Papua Nova Guiné hakarak estabelese nia embaixada iha Timor-Leste iha tinan ne'e, hodi hametin no haforsa relasaun diplomátika entre rai rua ne'e. Ramos Horta haktuir iha fulan Novembru tinan ne'e, Primeiru-Ministru Papua Nova Guiné hamutuk ho Primeiru-Ministru Vanuatu sei mai Timor-Leste hodi partisipa serimónia proklamasaun independénsia Timor-Leste ba dala 51, no mós sei estabelese embaixada iha Dili. Papua Nova Guiné atu loke ona embaixada ida-ne'e, kuandu Primeiru-Ministru mai iha Novembru, nia sei lori kedas ona naran embaixadór nomeadu mai Timor-Leste. Iha área kolaborasaun, ha'u hanoin, kolega sira, iha área de saúde, ita iha ona doutór ida ne'ebá, doutór Matan. Ema respeita nia, gosta nia, i nia servisu di'ak, maibé nia la bá liuhusi governu, nia liuhusi programa Maluk Timor, grupu médiku australianu Timor, iha ne'e naran NGO Maluk Timor. Daudaun ne'e atuál embaixadór Papua Nova Guiné ba Timor-Leste, Simon Wallace Namis, rezidente iha Jakarta, Indonézia, tanba seidauk iha embaixada. Embaixadór Papua Nova Guiné ne'e aprezenta karta kredensiál ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi hahú nia misaun diplomata iha fulan Marsu tinan ne'e. Agostinho da Costa, GMN.